Sionnaigh is far an teilifís agus tá múinteoir nua linn an Scoil an múinteoir crothúr. Hello, conna sa tá tú? Hello. Timmer táte, hello, Timmer táte ní. Tá mé anna bhá. Níl mé nervíiseach an bhfuil tá nervíiseach? No, an néonchar, no, tá mar réile gáil agus caiimiis chin dé gohaint amach a bheitán, so gin mi dhé leis. Well, tá sagam go raibh tú cuineáil súil ar na meanú siata tá Cúla4 agus tá múinteoir brona ó Gaelscoil Iarlatha gan ina gailge ag bór chlór na Ginnerí faoi láthair chuig mhúinteoir eici a céin scoil na bhfuil tú hain múinteoir crothúr. Tá mé héin is Scoil Náisiúnta Iorball Sionnaigh ar an mo agus tá rang sé agam sinti. Agus céir de ceapan na daltaí futa bheith ar an teilifís agus ar Cúla4. Ach tá si ar bís nílas a cideach go fóil ach béas a go níos seo agus mé ar mhór chlór na Ginnerí mar tú. Well, tásúlas a go mé. Well, tá mé chun 60 second a chur ar an glog, tá mé glurg freagraí ní cearta bháin múinteoir crothúr. Freagraí atá ábhartha agus ní féad leat an freagra céine a chuirtam faoi go. An bhfuil tú ré múinteoir crothúr? Béle go. Crú Cúla4 an féidirlam 60 second a oil ar an glog lever dó. Cén tanmhí is mó ar dain? Iasc. Cén cro atá ar leabhar? Carnout. San ihe codlíonn tú ar céird? Board. Cén ibre a hagan díreach rih ní? A chuig. Cé bhéid roth atá ar rothair? Tríte. Cén lá a hagan díreach tréis déilún? An donach. Cén dá atá ar an rion? Bui. Anam ní rud éigen a bhíon le feicáil sa spéir? Fair. Cén éadí a caitheann tú faoin rion? Aberration Gledall. Cén éadí a caitheann tú faoin rion? Oh, Coda. Cén tír ina bhfuil an Taj Mahal? Assassina. Anam ní rud éigen a caitheann tú ar de lábha? Hapa. Cá bhfuil cathair na róbha? Gunna na gailge. Cén uma dhéanann bó? Meow. Cad é trí móta trí? Aní. Cá bhfuil an kittal i do cheach? Sa Kisnor. Céird leis a scúban tú do grúig? Agus! Ná, Thomas, Whoo! Cad is atá tú? Oh, yeah, Michael Orr, more and true, can you remember man coaching and Lord, but Sasta leis near. Well, tá mé ag fannacht ar the score ó Crú Cúla4 ach sílam gur thug tú freagra dom a bhí ceart ag puinte aigen. Bug cinse, bui dat bui ar an rí. Tá tú ró cliste. Múinteoir crothúr, Scoil Náisiúnta Iorball Sionnaigh is féidir am a rá leat. Go bhfuair tú Cara mhúinteoir! Ínta mai, ní fear wai. Sin around! Rockwood trasna nish go chlór na Ginnerí agus tosín da anam leis an litir sí mar sin tá mé chun hu a bhoga is teach an seo bí tú cóngarach múinteoir brona go fóil ag an mór ach an bhfuil tú sás na múinteoir crothúr. Ríhás, tá caiith marrá fair play dí. Well, féicear sin, múinteoir crothúr, Scoil Náisiúnta Iorball Sionnaigh Muoinecán, Ibre dó ar chlór na Ginnerí faoi láthair. Cógóir agus maithú gur mágat! Slán múinteoir crothúr agus mátá sa géirí do bhúinteoir fheiceáil ar GASTA is féidir teagháil dhéanamh ag an ríomhphost Cúla4 ag tg4.ie múinteoir crothúr Cara mhúinteoir. Maithú múinteoir crothúr!